S vremenom uvidiš tanku crtu između držanja za ruke i vezanja za dušu. I naučiš da voljeti ne znači oslanjati se, a društvo ne znači sigurnost. I naučiš da poljupci nisu ugovori, a pokloni obećanja. I počneš prihvatati svoje poraze uzdignute glave i otvorenih očiju s ljubkosti odraslog čovjeka, a ne tugom djeteta. I naučiš da sve puteve moraš sagraditi danas jer je sutrašnje tlo isuviše nesigurno za planiranje. Nakon nekog vremena naučiš da i sunce opeče ako mu se previše približiš. Stoga sadi svoj lični vrt i uređuj svoju dušu. Umjesto da čekaš da ti neko pokloni cvijeće. I naučiš da možeš mnogo toga pretrpjeti. Da si uistinu snažan i da uistinu vrijediš. I tako učiš i svakim danom učiš. S vremenom naučiš da biti s nekim zbog bolje budućnosti znači da ćeš se kad tad poželjeti vratiti u prošlost. S vremenom naučiš prepoznavati ko je u stanju voljeti te sa svim tvojim manama bez želje da te mijenja i ko ti može pružiti svu sreću koju želiš. S vremenom naučiš da je pravih prijatelja malo i ko se ne bori za njih prije ili kasnije naći će se okružen samo lažnim prijateljima. S vremenom naučiš da riječi izgovorene u trenucima bijesa mogu povrijediti nekoga za cijeli život. S vremenom naučiš da se svako može ispričati, ali praštanje je osobina isključivo velikih duša. S vremenom shvatiš, ako si grubo ozlijedio prijatelja, vrlo je vjerovatno da vaše prijateljstvo nikada neće biti isto. S vremenom shvatiš da je svako proživljeno iskustvo sa svakom osobom neponovljivo. S vremenom shvatiš da ko ponižava ili prezire drugo ljudsko biće, prije ili kasnije trpjet će ista poniženja ili prezir u desetostruko. S vremenom naučite danas graditi svoj put, jer sutra možda ne postoji. S vremenom shvatiš kada forsiraš stvari da se dogode, rezultat bude drugačiji nego što očekuješ. S vremenom naučiš da nema ni budućnosti, ni prošlosti, postoji samo sadašnjost koja se događa baš u ovom trenutku. S vremenom ćete uvidjeti da čak i kada ste zadovoljni s onima oko vas, čeznut ćete za onima koji su otišli. S vremenom ćeš naučiti oprostiti, moliti za oproštaj, reći da voliš, reći da želiš, reći da ti je potrebno i reći da želiš biti prijatelj. Jer na kraju života bit će zato kasno i nema više smisla. Nažalost, samo s vremenom.